maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga sa tuyang mga paraan tabay kang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunya na aga po alas 11 hanggang alas 12 ni udto. Mag-iriba na naman kita sa laong sarong oras. Ano mo yan? December na pala ngunyan, first Friday of December 2, 2022. So, dahil po kamo magliwat nin istasyon. Ibanan nyo po kami. Ini po giraray ang sa indong ka-consumer. Si Bem Romano Biranco po. So, nadadangog kita syempre sa 729 kHz sa Radyo DZGB. As in, naka-live stream man po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. So mga nakaantabay po sa tuya sa radyo, pwede po kamo mag-text. Ang samuya pong text line, 0999-883-1471. Ulitin ko po 0999-883-1471. Yan. So, kung iba po ka mga kahapotan, lalong-lalo na po, syempre, ang satuyang mga ka-consumer, tango niya na aga, medyo interesting po ang satuyang pag-uurulayan tungkol sa mga balikbayan boxes. Syempre, panahon po ni Pasko ngunyan, maabot na ang Pasko, December is a holiday season, no? Ang Christmas baga po, pag naglaog ng, pag sinabi mo na yaon na so bare months, digdi sa Pilipinas, nagpupuro na kita sa pagpreparar kang pagselebrar niya to kang Kapaskuhan. So ngunyan, lalong-lalo na, sa dos na ngunyan kang bulan na Disyembre taon 2022. So, syempre, ang sa tuyang mga pag-iriba, ang sa tuyang mga ka-consumer, ang sa tuyang mga taga-antabay, syempre, igwa kitang mga iba-ibang klaseng preparasyon. So, sa mga pinagpreparan ta siguro, so sa tuyang mga mahal sa buhay na yaon sa luwas kang Pilipinas, itong mga inaapod na baga mga OFW workers. So, iyan po ang oras man kung daisin na nagkakaigwa kit pagkakataon na umuli sa satuyang sa Pilipinas, no? Iyan po ang sa paagi para maipamati maninda na yaon sinda nakikipagselebrar sa satuya sa holiday season na ini. Iyan po sa paagi kan pagpapadara ka ining mga balikbayan boxes. So ngunyan, syempre pag-urulayan ang balikbayan boxes, no? Yaon kaiba tagiraray digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo an samuyang hepe OIC Chief kang Consumer Protection Division digdi po sa DTI Regional Office 5 si Mr. Roben Sombon. Sir Ben, maray na aga, bation ta po ang satuyang mga paraang tabay digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Yes, Ben, just maray na aga. Merry Christmas, Ben. It's 23 days to go before Christmas. So, day na po siya sa rumbulan So, sa gabos po nakaantabay, just maray na aldaw po sendo. Maawot ni po na yaong kamo sa maray na kamugtakan and dagos man po giraray. Maski ano pong mangyari, dagos po ang Pasko hindi po sa tuya. So, Merry Christmas po sa gabos nakaantabay, Ma'am. Okay. So sabi ko kasubago, Sir Ben, sa mga paraan tabay ta, lalong-lalo na sa mga nag-expect
ki balikbayan boxes hali sa indang mga mahal sa buhay na yaon duman sa luwas kang Pilipinas. Magdangog po kamo, magantabay kamo tayo po yan ang tema pasangon yan. Ano po? Sir Ben, ba mapadagos na kita. Ano ining balikbayan boxes baga ano kung may mga problema tungkol digdi, ano ba ang role kaini kang Department of Trade and Industry? Halimbawa, syempre yaong kita digdi sa regions, ano, yaong kita digdi sa baba. Sa insinda mareklamo kung halimbawa igwasin mga na-encounter na problema. Halimbawa, ikabaga ako, recipient ako, halimbawa. Tapos, so nagpadarayaon sa luwas kang Pilipinas. Ano ba ang ginigibo kaini ni DTI sa aksyon kang sa indang mga reklamo manunungod digdi sa balikbayan boxes? Yes, Ma'am Bem. So, nasabi mo na napapanahon na kining kapaskuhan na nagpapadara sa tuyang mga mahal sa buhay na yaon naman nagtatrabaho abroad, yung mga balikbayan boxes. Siyempre, excited kita kung kita man ang recipient ng mga boxes na yan para pang regalo sa tuyang sa diri, sa tuyang mga mahal sa buhay. So kung maanta man sa excitement, minsan nababayuhang ki frustrations pag encounter kita kining mga reklamo regarding sa mga balikbayan boxes. Kaya yaw po kita, Ma'am Bem, ang Department of Trade and Industry para po may madudumanan po sa mga kababayan na nagpagal po kumbaga sa ano, day man po baga pigpupurot sabi ang kwarta duman sa abroad, so pigpapagalan po ninda ining mga binakalinda para sa mapadara dinhi sa tuya sa Pilipinas. So kay kwarta po, Ma'am Bem, na sirtuho na maski por paano matauwang ki protection ining mga OFWs ta as modern hero nga gaya ka permita pigasambit na kay puhan makaabot duman sa papadarahan ninda sa mga balikbayan boxes. So yaw kita Ma'am Bem, pwede sila mag-file ki reklamo sa tuya dinhi sa mga regional or provincial offices ta. Oo. Yeah, Sir Ben, sinabi mo kasubago na yan nauuwi sa frustration. Siyempre, so excitement ang makareceive kaini mga balikbayan boxes. Hali sa tuyang mga mahal sa buhay na naglalapigot man magtrabaho duman sa luwas kang Pilipinas. Paano maiwasan ining mga frustrations na na pinagsasabi mo? Ano, Sir Ben? Siguro mas importante na maaraman ninda kung paano maiwasan ang mga frustrations na pinagsasabi mo, di ba? Halimbawa, ano ang dapat tindang gibuhon? Kung ika-sender, halimbawa, sa tuyang mga kapwa Pilipino na yaon, kapwa Pilipino, Bicolano na yaon sa luwas ng Pilipinas, ano ang mga dapat nindang gibuhon bago sinda magpadara? Yes, Ma'am Bem, so sa gabos na nagdadangog sa tuya na nasa abroad niya, nasa ibang bansa, ini po ang dapat nindong gibuon para maski puro paano po maiwasan tayo itong mga scammer. Gumaman mga Ma'am Bem na scammer pagabot sa mga mga balikbayan boxes na yun. So ang init nila Ma'am Bem nagigibuhon. Siyertuhon ninda na so papadara nindang shipping company talagang rehistrado sa tuya. So paano tapos maaraman na rehistrado? So igwa po kitang listahan kayan Ma'am Bem, ang Department of Trade and Industry. Igwa kitang accredited na mga freight forwarding company. Bako lang po kita Ma'am Bem, ang pwede nindang mahilinga ka mga legit na freight forwarding, mga shipping company. Yaong po katuwang ta po ang Bureau of Custom. Igwa po sinda manlistahan kaya ng mga legit na mga shipping company. Duman lang po kita dapat makipag-transact. Kung nakita po na yaon po sa listahan, then nakakasigurado po kita Ma'am Bem na maski puro paano may hahabulong kita pag nagkaigwa ki ito nga din nasabi kanina na circumstances na nawawara ini Ma'am Bem, so usual na nangyayari sa mga package sa mga balikbayan boxes. Ang inot na nangyayari, talaga nawawara. So packaging, non-delivery nga po ta kayan. So di nakakabot sa inda. So panduwa Ma'am Bem ang
non-delivery tapos loss. So, no, so non-delivery pala, hindi manawara. So non-delivery, di nakakaabot sa recipient. Ang panduwa, loss talagang nawara si balikbayan boxes niya. Pantulo, Ma'am Bem, so pilfered. So ibig sabihin talagang binuksan o kinuha ang so item so balikbayan boxes ta. And pang-apat, Ma'am Bem, damage, damage na si balikbayan box ta. Bako na siya daya kang pagpadarata, day na siya duman sa tamang pag-package sa iya. So yan po, Ma'am Bem, so apat na usual na nangyayari sa mga balikbayan boxes na na-receive ka mga reklamo. So, yan Sir po, Ben, Ma'am Bem. okay. Paano ba ito nahihiling sa mga kitang inaapod na mga accredited na mga balikbayan freight forwarders, no? Yes, opo. Mga rehistrado, accredited ba ang apod ka ini? Yes, Ma'am Bem. Oo. Yaon digdi so sa listahan sa website ng Department of Trade and Industry, Ma'am Bem. Yaon so i-search lang po nila. So accredited na sea freight forwarders. So yaon po diyan sa may mga kung saan po sindang bansa, Ma'am Bem, naka-locate, kung saan sindang nagtatrabaho, yaon po diyan so mga listahan man na pwede nang dumanan kung Australia ka, Austria hanggang Ma'am Bem, alabaw ni listahan ng mga bansa na igwa kitang accredited na sea freight forwarders hanggang Virgin Islands, Ma'am Bem, ang listahan ta dito. So ako mo may Virgin Island pa pala. So ayaw po may mga listahan kita, Ma'am Bem. Ining listahan ta na is as of October 31, 2022. So yaw po sa mga accredited kang sea freight forwarders. So dapat pala, Sir Ben, maski sorry. Oh. Sir Ben. Dapat pala, Sir Ben. Hindi ka man nahulog, Dapat pala, Sir Ben, bago magpadaraan sa tuyang mga ka-consumer, no, i-check mo na kung itong kahuro ninda legit or registered. Tama yes, ba? Ma'am Bem. Opo, Ma'am Bem. Ano yan, Ma'am Bem, usual man na mariparo taman, Ma'am Bem, na medyo kung talagang may nagdulog sa tuya, sa mga nagdadangog sa mga yaw sa ibang bansa, kung may dyan sa Indo, or nag-upload sa Indo, na naarama na OFW ka mo, nag-offer barato, Ma'am Bem, na babayadan sa pagpadala ki balikbayan boxes. Permita mga pagsasabi na mag-verify muna sila. Kung Magduda na kung halimbawa sobra kabarato. So tig-offer na presyo. Kasi siyempre sige man ang padara nila. Kung first time man magpadara ki balikbayan boxes, maghapot mo kamo duman sa mga pag-iribat na diyan ng mga OFWs man. Kung sa sila nagpapadara na kung talagang nakaabot sa mga recipient nila, mas mura ito. Pag medyo talaga harayo na Ma'am Bem ang presyo duman sa usual na dapat mong babayadan, talagang magduda ka. Something is wrong, bagata, baba si presyo niya. And Ma'am Bem, beware kita mga exceptionally low rates ang apunta kayan. Permi kita maghapot, mag-verify kita. Madali lang ang pag-verify tabangon yan, online na, madali sarong pindot mo lang, sarong search mo lang, maaramon mo na kung may yan na company na yan may negative na feedback or talagang positive man. So madali man lang po ang pag-search na nangon yan. Nakamute ka, Ben. Ayun. So di basta-basta magtiwala duman sa mga minsan may nagpi-pretend, no? Yun. Gari mga scammers na nga ni gari. Iyan na ang pigaapod ng mga scammers. So di basta-basta magtiwala. Dakulon kaan mo niya na panahon. Yes, Ma'am. Oo. Lalo na niya na Christmas season. Talagang naglipa na iyan ng mga nag-take advantage, no? So sa tuyang mga pinagalan, masasayang. Mapuput into waste. Kaya dapat maging mga kumbaga, maging
mapag-usisa. Mm. So dapat haputon pa sinda. Hapot, Oo, opo. hapot. Oo. Kung sinda ba ay registered, kung talagang dai kita sigurado, duda kita, yaon lang si Google no para mag-Google ka ito sa DTI Yes, ma'am, page Ben. yaon yan sa mga lista. Igwaman pa lang sa customs ano? Yes, ma'am, Ben. Igwaman yaon sa customs. Okay. Oo. Kung, So ma'am, yan Ben, po. kung Yes ano po. ba nga igwa kinagpupo nagduman sa inda nagpo-post nagpabisto na representative ka sa rong freight forwarding company hagadan po hagadan na po kay ID proper identification Okay. para po sigurado kita na talagang tunay siya o legit siyang representative o empleyado ka naturang shipping company. Okay. So importante na hagadan pa siya kay identification. Opo. Kasi bako basta-basta pasil ano itong halimbawa so sarong kahon baga pira ang kantidad ka iyan. Kaya Yes, sayang. ma'am. So Opo. epuhan talaga maging mapag-usisa kita sa mga bagay na ini. Sir Ben, halimbawa 'di ba sabi mo ang Bureau of Customs igwaman sindang listahan. Yes, Pero ma'am, pag abot po. talaga sa pagreklamo, sa DTI sindamado man. Opo, Ano? tama, ma'am. Oo. Ano ba ang kaini ang jurisdiction man kang Bureau of Customs over this mga freight forwarders? Igwaman sinda kaya na jurisdiction. Ano man daw Sir Ben? Para Yes, ma'am. masabutan. Opo. Actually, ang Bureau of Customs, siyempre pag malaw ang sarong shipment, maagi po yan sa inda. So, igwas sindang requirements para sa mga kiripig day ko lang masigurado, igwa man sindang accreditation duman sa mga legit indang mga freight forwarding company. Bako lang po ang Department of Trade. Kung nagkakataon man, ma'am, nakikipag-coordinate ba kita sa BOC, sa Bureau of Customs regarding dyan sa mga nawawara o din nakukuha ng mga balikbayan boxes. Okay. Sir Ben, nahiling ko duman sa tuyang sa website ito bagang mga information duman tungkol sa balikbayan boxes kung igwasindang mga gustong maaraman mag-click sa nasindakang website kang DTI po. Pero Sir Ben, igwa baga kita ki mga apod ka ni ito bagang gari allowance or apod ka ni so estimate time halimbawa so sarong package hali so sarong balikbayan box hali sa Hong Kong hali sa Singapore o sa man na country mahihiling pala ninda duman Sir Ben kung piraso estimated door rate so rate buda so time. Yes, ma'am Ben. So, Oo. kung magalaw sinda sa website ng Department of Trade Industry, magkakaigo ki guide po, ma'am Ben, ng mga OFWs na ini pala ngayon. So, actually, bak may so actual range lang po siya, ma'am Ben. Oo, estimate lang. At least igwasindang guide, no? Igwasindang idea kung pira talaga so gari parang allowed rate man pero di man ibig sabihin na iyo na ito talaga so tama ta sinda ma'am example para sige daw tabi kung halimbawa ngayon igwasindang parientes nasa Middle East kadaklan ka mga nasa Middle East so ang door-to-door rate sa in US dollar ang yaon digdi sa listahan ta ma'am kung hali ka Middle East $50 US dollars hanggang $90 ang door-to-door rate na yaon to dibi. So ang transit time kayan pigbibilang ta aldaw ma'am Ben. So mahanap po kita ning 35 hanggang 45 days bago makaabot sa tuya. Depende kung sa inang location mo. Kung Luzon, Visayas, Mindanao may kanya-kanyang rate po. So iko kitang pigpapahiling digdi sa pigbabase yan digi sa sa website kung kanang aldaw kung sa Visayas naman po yan ang parientes nindo ang door-to-door rate nasa $66 hanggang $100 so magkaiba kung digi sa Metro Manila or Luzon ang rate so ang transit time man kaya kung Visayas po ang destination kang shipment nindo nasa 40 hanggang 50 days so kung sa Mindanao naman syempre naglalayo naglalangkaw
So ang door-to-door rate kung Mindanao naman ang area kang shipment nindo is $71 hanggang $110. So aabutan man po iyang 50 hanggang 60 days. So almost 2 months Mhm. transit time sa na abangan po nito. Kung kaya sa mga nagdadagong mambem na mga OFWs na aram taman na nag-asikaso sinda kay ni mga siguro mga September o July pa Mhm. Mhm. para makaabot ngunya nakapaskuhan ining mga regalo nila sa indang mga nawala tigdi sa Pilipinas. Mhm. Pero Sir Ben, halimbawa, 'di ba, yaon nga yan dyan, so balikbayan box hali sa US. Hmm. Ang estimated parang transit time is halimbawa 65 hanggang 65 days. Opo. Halimbawa, nakaabot na sa 100 days, naghahalat ka na na San Gatos Diaz na suhalat mo, so pighalat mo, day pa nag-aabot. Ano ang pwede mong gibuhon? Ma-follow up ka, no? Yes, ma'am. Paano ba? Igosin lang pwedeng gibo na paagi, ma'am. Sabi ko nga ni ka-partner ta si Bureau of Customs. Si Bureau of Customs, ma'am, igosin lang tracking device. Duman sa website nila. Ang kaipuan lang po ding ilalaog nito is tracking kang ano is so tracking number kang bulk buying boxes and kang parcel or balik. Ang apod kang Bureau of Customs digdi, ma'am, is parcel and balikbayan box tracking system. So ilalag po, kaya importante yung po nakuha nila itong tracking number duman sa pagpadalhan nindo. So yan po ang maging reference ta para po maaraman ta kung hain na po so balikbayan box ta. Kasi pag input mo digdi si tracking number, igagay ka kung hain na so ano mo so balikbayan box mo. Ngunyan, ma'am Beb, kung talagang yaw na digdi sa ano so pwede na sinda kung mapirang days na sabi mo 100 days na wala day pa na kakaabot duman sa mga partidaryos ta so balikbayan box, pwede na po sila makipag-coordinate sa tuyong opisina para po maka-file kita kay proper na complaints para po ma-endorse sa duman sa tuyang partner sa FTEB, sa Fair Trade Enforcement Bureau, to licensing division nila para po matrack taman, matabangan ta sa nila matrack kung hain na so balikbayan box nila. Pero Sir Ben, pwede, ano ba iyan? Application iyan? Kaipuhan mo i-download iyan na tracking system na pinagsasabi mo? Dayman, nasa website, ma'am, kang Bureau of Customs. Nasa website lang kang Pero Bureau ko of alam kung Customs. Bureau of Customs igwasin na kining application. Baka sigurado igwa na yan because kining ano ta information technologies na gabo sayaw na lang sa cellphone ta. Sigurado baligwa naman pin. Okay. So, nagbabrowse ako, Sir Ben, habang kasi kanina. Igwa talagang igwa talagang nakalista na ining accredited sea freight forwarders. Opo. So, dapat siguruho ninda na daisinda magpadara duman sa bakong accredited. Yes, opo. Oo. So, iyan ang pinaka-inot nindang gibuhon. Nganing daisinda ano yan, masayang itong mga itong effort ninda pagpadara. So, syempre, so kwarta ninda, ito na talaga ang pinaka-inot nindang gibuhon. Yes. Or baka nga Sir Ben, halimbawa, naghinayang kita ngaya nata daw ngayon medyo makantidad man ngaya ang shipping cost digde. So, ito pag-isipon ninda. Ang isipon ninda, itong secure. So, sa indang, secured. So, sa indang mga balikbayan boxes. Kasi syempre dapat kompleto so sapatos na pinadara sa tuwing FW pagbalik dito sa pag-abot sa Pilipinas sarong pidaso na sana so wala na sana so masasayang, ma'am. So ano ta so dumang ka sa sigurado na makakaabot is magamit ta dai na so kung babalikan ta so history ta baga dati, ma'am. So istorya kay ni Gato sa Rizal sa tuyang pambansang bayani na gari nahulog, naramdaman ko, nahulog sa sarong tsinelas niya nasa barko siya. So ang ginibo ni Jose Rizal, so kapadis, tinapok niya naman duman. Para in kaso may makakuha, padis manggirari so tsinelas niya. So ano kaya, sayang po. Kaya ang pakiulay ta, so mga nagdadalawag mo niya na, sigurado ang papadaran ng mga forwarding company is talagang legit. Yaw sa listahan ng Department of Trade and Industry and Bureau of Customs. Okay.
igwaman nga ni Sir Ben ang Bureau of Customs bilang katabang tadigdi sa pag-secure kaining mga balikbayan boxes kan sa tuyang mga ka-consumer, mga kahimanwa. Igwaman sinda mga guidelines na na dinedisseminate sa tuya man ng mga overseas Filipino workers. So dai naman po siguro kitang bako na dipisil no kung halimbawa man igwa kitang mga arog kaining plano sa ngunyan or siguro maski nga ni so Sir Ben tapos na sinda magpadara. Oo, kasi ang transit time is almost 2 months or more than 2 months kung hali sa US. Di ba? Oo, US Canada 65 days ang estimated transit time. Kaya diin ang gad gibuhon taman sa tuyang mga assignments na i-check mga guidelines kang sa tuyang mga ahensya di gobyerno na may jurisdiction digdi sa tuyang mga balikbayan boxes. Sir Ben, igwa akong nabasa na bako man gabos pwedeng isabay dyan sa mga balikbayan boxes na iyan. Igwang mga bawal. May mga bawal ilaog. Oo. Kaya kung halimbawa man naglaog kita kiarog ka itong item or produkto na bawal, tapos pag abot sa tuya, wara na. Data pagbasulon. So kung sisay man na barasulan, data kita magbasol. Uni, Sir Ben, sige daw tabi, ano iyan ang mga bawal na iyan? Sige, Ma'am Bem. Ang isip ko na lang, Ma'am Bem, iyan na mga balikbayan boxes. Nag-aagi po yan sa mga x-ray machines. X-ray, oo. Ibig sabihin kaya, nahiling man kung talagang may kalaog duman na pinagbabawal ng mga produkto. Ano-ano po yung mga produktong ini na dapat din do ipagsabay sa balikbayan boxes. Ini po digdi ang nasa listahan ta, Ma'am Bem. Currencies. Kwarta kang kung saan ka nagtatrabaho na lugar. Ikaw po magpadara. Saro po yung pinagbabawal. At checks pa yan, money orders or traveler's checks. Nindo siya dapat isabay sa balikbayan boxes nindo. Tapos, mga jewelries, Ma'am Ben. So, saruya sa listahan ta na dapat siya kasabay. And, of course, firearms, ammunitions, and explosives. Baka digdingin sa pinatrabuhan ko, legit niya na magkaigwa ako ki firearms. So may mga state baga, may mga lugar na talagang maluwag ang kung gusto mong possess ki firearms, madali lang. So isipin na lang po nito, padarata po yan sa Pilipinas. So bawal po yan. So, lalong-lalo kung marang mga papeles. Firearms, ammunitions, and explosives. And yung pa dyan, Ma'am Bem, so siyempre di mawara. So prohibited drugs and other substances. So kung nahilig ka sa news dati, na lately lang, na talagang, so even yung marijuana, na sabi nga legal duman sa pinaghalian niya. Pero kung pinadala sa Pilipinas, pinagbabawal pa po ang yan na marijuana, kaya juice pa yan or anything na substance na may halo kayan, bawal po yan. Prohibited drugs and other substances. So, yan po, yaw pa sa tindahan, yaw pa sa listahan, Ma'am Bem, yung mga pornographic materials, Ma'am Bem. Pornographic materials. So, kung CD pa siya, kung magazine pa siya, objects. So, mga sex toys, tapos, gambling cards and toy guns. So, yan po. Bawal po yan. So, pirated products, DVD, CD, so bawal po siya. Items of commercial quantity. Nata po, Ma'am Bem, mamapot sila. Nata, pag commercial quantity, bawal. Kasi po, balikbayan box po yan. Bako man po iyan pang negosyo. So para po mamahal ka sa buhay. Pag commercial quantity, that's the time na anuhan ka na po kang import taxes na pwedeng ipataw sa imo kang Bureau of Customs. So pang ano talaga po yan. Pang regalo talaga po. Pang pamilya. Oo, sa mga pamilya. Oo. Pang negosyo. Ma'am, mga paradawag yan po dyan.
plant seeds and plant materials. Bawal? Bawal plant seeds and plant materials. So maski kita baga di Ma'am Bem, kung sa Gimaras baga na so produktong mangga, di ba? Mangga? Dari ang aram ko bawal maglaog duman mga seeds na mango variety. Oo. Kasi protected ito. Protected Yun. ito under the intellectual property rights. So, dahil basta-basta pwede magluwas, maglaog. No? Yung mga seeds. Either, na na mangga. maapektuhan. So, sweetness na piga-maintain kang Gimaras mango pag inaluang ibang variety. So, yan po ang protektaran kang yan na Gimaras mango. So, yan po. Any food stuff that are not in cans, Ma'am Bem, no? Okay. Food stuff that are not in cans, sealed packages, or in bottles. So, yan so mga pinagbabawal kang mga produkto. So, mga nasambit ng produkto, so, iwasan na po na isingit yan. Kita baga, Ma'am Bem, na mga minsan, pigigibuhan ta medyo, minsan, so, kwarta, papato sa carbon paper para di kaya matrace ka so ang imagination tabaga medyo malawak ba sa mga Pinoy so kung nga rin so pinagbabawal talagang pighihirita na isabay sa mga balikbayan boxes baka ano ta kasi Ma'am baga minsan napapatupod kita ka mga ibatang paghiriman natangaya ako nagpadara so dahil na po kita mag-aro sa kung nakalusot, good for them. Paano kung dahil makakigwapaki, atras o problema ang sa imong balikbayan back. So, imbes mga 60 days siya o nalig sa Bicol, baka mapendyente pa because may mga nahilingan na mga produktong dahil pwede dapat isabay sa mga balikbayan boxes. Okay. Halat mo na, Sir Ben. Madali lang. Dahil ako dyan mahiling. May text kaya digdi. Sige. Good AM. Kami po, sa balikbayan box mi nag-abot na tampered na may gisi sa gilid na laog ang bilog mong kamot na pwede kwaon ang laog. Tigsabihan ko so aki ko kung kung ano mga padara niya tangani niya ako ma-check ko kung yaon ito sa box kaso di naman naasikaso kan aki ko. Pwede po ako magreklamo kaan. Yes, Ma'am Bem, Sir Ben. Tama po ito. So sabi tang mga pilfered na mga balikbayan box. Pwede po sila Ma'am Bem, ito, share tone ta lang itong nasambit mo sa question na yan. So, pighiling tabaga duman sa shipping documents ta. Nakakag po duman sa mga item na okay. Kumbaga sa ang yaong i-declare so may mga parientes po abroad iyaw po parumdum na lang po sa mga dapat declare all the contents of your balikbayan boxes in the packing list per item and its corresponding value if possible as well as your gabos na produkto pigpadara nindo i-declare po nindo kaya po importante yung po yan na makukuha po nindo so shipping documents kang pigpadara nindo. So, nakalista po. So, isaray, ipasabihan po nindo sa mga parentes nindo, nagpapadara na, isaray po itong mga official receipt, so cargo receipt, invoice, bill of lading, shipper's declaration or way bill, para po ma-trace na po talaga kung talaga may nawara duman sa balikbayan box. Pero itong pigsabi mo, Ma'am Bem, na may luho na siya, considered siya as pilfered. So, pwede po, mag-file po kamo kireklamo, digi sa mga opisina para po may endorse naman duman sa counterpart sa Fair Trade Enforcement Bureau duman po sa Metro Manila. Oo. Siguro Sir Ben advisean ta ini si sir o si madam so nag-text ta tuya na apod ka ni kung bako pa man very recent pa man sa nagayon. Igwa ba yan Sir Ben na parang time within which to file a complaint? Halimbawa, daiman ano ba? Daiman, oo. Oo, so pero basta pa siya nahaloy na maray ha. So ma'am, pwede ka po magreklamo kaiyan na sa imong naging experience po. Kasi ngunyan ko Sir Ben nasabutan, kung nata palanta importantihon na i-declare mo talaga kung ano ang laog kaiyan na
balikbayan box. Kasi Opo. halimbawa, dahil mo dineclare itong nagpadara ka kung anong item ang dahil nakadeclare. Pag abot sa imo wara, syempre ang babasihan itong declaration mo. Wala man niya iyan dikti, Opo. 'di ba? So Opo. iyan pala ang reason kung nata very important na nakadeclare gabos diyan sa anong apod ka yan? Iyo igwang declaration something. Opo. Yes, Oo, ma'am. iyan, Dapat. gabos na items. Nayaon. Dapat. Oo. Tapos, Para kung- igwa kung- kang habol. Ang inat niyang gibuon, ma'am Bem, kung makokontak ninda so consignee din sa ay so kung kang recipient so counterpart na shipping company din sa Pilipinas, pwede po makipag-coordinate man. Sabihin po nindo so Nangyari. nangyari para po baka maagibuan pa ng action before ka mo mag-file to complaint din sa Department of Trade Industry. Baka masettle na duma so they nagtang ano. So mas maray. Pero kung talagang gusto po nindo ireklamo, mas maray po manggiraray na makipag-coordinate po kamo din sa sa mga opisina. Or kung halimbawa man pinaabot na ninda duman sa local counterpart ka itong freight forwarding company, tapos dahil ninda nauyonan kung ano so naging Resolution. resulta. Oo, kan sa indang pagpakiuron duman, that's a time na mag-file na po kamo ki formal complaint. Iyo po. Correct. Okay, oo. So iyo ito Sir Ben, ngunyan ko na-realize na importante yun pala talaga na i-declare gabos na laog ng balikbayan box. Iyo, ma'am Beb. Sarap pa na pwede tang i-advise sa mga nagpapadala kiba balikbayan boxes. Kung pwede pa lang na insured nindo, may insurance so balikbayan box nindo. Makipag-coordinate naman sa kung saan ka mo nagpapadala, kung saan ka mo shipping or forwarding company na kipag-transact business. Igwasin na kaya na special na kung basta pa-insure mo para sigurado kung may nangyari man na depende sa law kang insurance, loss, pilfer. So at least may iba ka mong insurance na pwedeng balikan in kaso nangyari yan. Paano ba iyan, Sir Ben? Paano pagpa-insure? Magkipag-coordinate sila, ma'am Ben, duman sa shipping company na papadara nila. Igwasin ng special instruction na 2,000 kung option nila, kung mag-option na i-cover ito kang insurance. Tapos, gani may additional cost. Ano, Sir Ben? Siyempre, ma'am. Oo. Pero na igwa, pag ka mag-avail na kang insurance, pero may kita may idadagdag na premium. Okay, oo. May diit lang na additional cost para sa pagpa-insure kan sa indong mga balikbayan boxes, no? Siguro ang rate man kayan pang insurance depende garo Sir Ben sa laog. Yes. So kaya kung depende sa i-declare nindong laog kay itong balikbayan boxes. Oo. Pero nga ni dapat importante na i-declare mo gabos. Correct, ma'am Bema po. Dapat i-declare. Ngunyan, ma'am Bema, pag in kaso ngayon na nag-file complaint so kababayan tadigdi. Pwede mag-file ki complaint, ma'am Bem, either the shipper or the consignee. Kung nga rin ang maski sa indang duwa, pwede sila mag-file ka complaint. Siyempre, pag may napatunayan na talagang nagkaigwa ki violation so shipping company, igwa makita siyempre na tigtatawang penalty. They pwedeng dahil kasi nasa rules na yan. So, pwede kita mag-impose ki admin fine in the amount of 50,000 pesos. 50,000, ma'am Bem, pwede kita ipataw. Cease and desist order or suspension or cancellation of accreditation pursuant to Philippine Shippers Bureau Admin Order Number 6 Series of 2005. So igwa pong lay na kitang pigbabasihan pag-aro yan. So tatanggal kung talaga pa ulit-ulit yung pigibo, pwede kita mag-recommend na tatanggalan siya kay accreditation. That's the time that day na siya pwede makipag-transact business sa mga kababayan ta. Medyo dakula man pala ang penalty, 50,000 pesos. Buda pwede pang i-suspend or i-cancel ang sa indang accreditation. Oo. Ano nga ito? So, kaso ba ako, Sir Ben, so ito bagang tungkol sa pag-file, complaint, sabi mo pwede so shipper, or tama? Si consignee, oo. Oo, or si consignee. So, halimbawa si shipper, yaon siya duman sa ibang bansa. Sa inyo siya mareklamo?
Pwede niya na po, Ma'am Ben, email so reklamo niya sa FTEB. Digdi may go kita Sa Tuya Manggararay, Oo, oo, sa FTEB. Oo, sa FTEB po. FTEB. Yaw digdi may email digdi fteb@dti.gov.ph or fteb@jason@dti.gov.ph. Kasi kung maski yaw siya sa ibang bansa, pwede siya mag-file ko complaint. Digdi diretso niya na po sa email na nasambit na fteb@dti.gov.ph or fteb@jason@dti.gov.ph. Or mahiling man po nindo yan, di ba, Sa website ng DTI, Ma'am Ben, oo. So, basta siguraduhin ta po na igwa kitang documents na ebidensya na talagang nakipag-transact business kita duman sa nasambit na forwarding company. Anong mga ano yan, Ma'am Ben, anong mga documents yan? So, kay puwan ta po igwa kita mapahiling na official receipt, cargo receipts, packing list, shipper's declaration, house bills of lading or way bills. Yan ba? So, kay puwan ka na ebidensya ta na sa magpapatotoo na nakipag-transact kitang business duman sa nasambit na shipping company. Okay. So, Sir Ben, para sa kaaraman kan sa to yung mga paradangog, iyan pong pigsasabit ang FTEB. Iyan po, gusto sabihin kaan, Fair Trade and Enforcement Bureau. Attached bureau iyan po kang DTI na sinda talaga po ang naga-perform kaining mga sinda ang naga-act kaining mga consumer complaints. Iyan po ang bureau na yaon duman sa Manila sa head office. Pero Sir Ben, kung yaon sa Bicol, so complainant, pwede man magdigdi sa provincial or DTI regional offices para mag-file the complaint? Yes, Ma'am Ben. Welcome po sila sa ito yung opisina. Remember na di kita pigi sabi so no wrong door policy na piga punta. Open po kamo tatabangan po kamo mag-file kang complaint nindo para po mapaduman diretso kung sisay po mag-handle kayan. So magpa-share lang po kamo di sa opisina ta, Ma'am Ben, or maski sa provincial offices located region-wide. So, so madigdisin da, Sir Ben, sa office ta para mag-file complaint, pero i-forward ta duman sa FTEB sa Manila. Yes, Ma'am Ben. Tama? Tama. Sinda po nag-handle ka mediation or adjudication kaya ng mga kasong pag-abot po sa balikbayan boxes. Balikbayan boxes. Okay, oo. So, kung ang complainant yaon digdi sa probinsya, pwede kita mag-accept kan sa inda mga complaints and then we will be the one to forward it to the Fair Trade and Enforcement Bureau duman po sa DTI head office. So, iyan po, ano po. So, si Madam, so nag-text sa Tuya Kasubago, sabi niya, salamat sa pagpaliwanag. Ma'am, pwede mo po makuha ang, ang number mo, ma'am. Ano po? I mean, ang pangaran mo, ma'am. Para tawan ta ini si Madam ki premium mo niyan pang dagdag niya sa iyang pang shopping, no, Madam. Igwa kitang pakonsuelo kay Madam. Okay, so Sir Ben, kasubago na banggit mo ito bagang mga common complaints, no, with regard digdi sa mga balikbayan boxes. Iulit na daw tabi ginaray, Sir Ben. So mga common complaints. Top tangining complaints na received. So most of the complaints pag-abot po sa balikbayan boxes, ini po ang yaon digdi. So primero po, Ma'am Ben, non-delivery. So the is dapat deliver. So pangduwa, loss, nawawara. Baka fly by night so na padarahan nito ng shipping company baka pasiring nasa ibang nasyon so cargo nito. Pantulo, Ma'am Ben, pilfered. So ibig po sabihin sabi kitong nasambit ni Madam na pilfered. Buksan na may sabi ni Madam allegedly na nakalaog sa kamot. So baka may kinuha na item demand. So pang-apat, damage, Ma'am Ben. So naraot na so pagkapakikita. Sa damage, Ma'am Ben, liwat po ang ano nito sa pagyawong kamo sa shipping company. Maki-advise na po sa mga partidaryos na habang tigapak so balikbayan box. Pwede silang mag-request kumbaga sa Ma'am Ben. Pwede silang mag-request na
pakarayon so pagkaka-package kaya na ano nila. Pagka-package kayo, so wrapping, so very Pero sir, extra as for for extraordinary if needed na packing, wrapping, strapping, sealing, and labeling of your box. Pwede kong mag-request naman sa pwede pa ngayon padoble kang packing tape. Kung araw yan, para masiklit para sigurado kita. Pero normally, Sir Ben, ang nagpapakayan, so shipper. Oo, Yes, di ba? ma'am. So, bilang shipper, syempre, pasiguruhon mo na iyan na talagang nakapak na tama, no? According to ito bagang syempre, halimbawa may mga dilata o may mga dilata, no? May mga bado spam paborito ta. Chocolates. Mga So chocolates. pag awat naman sa shipping company, ganito baga mo na sana ito request or pwede mo lagan kung igwang mga delikadong bagay. Pero tandaan nindo. Sige, ma'am. Ano, Sir Ben? Sige, Ang baba, may pahamot. Dahil man sinabing bawal ang perfume. Dayman. Dahil man sinabi, pero dapat bakong commercial. Bakong diit sa so ito sa nang daigayod nagsobra sa pirang ano. Oo, 'di ba? Oo. So iyan Sir Ben ang ang mga nagkapira sa mga dapat nindang tandaan. Ano po, Sir Ben? Tapos, yes, ma'am. pasiguruho ninda na itong mga sinabi ni Sir Ben Casubago na mga bawal ilaog sa balikbayan boxes, dapat ito ninda isasabay. Yes. Para maiwasan tayo yung mga problema. Ano po? Yes, ma'am, tama ka. Ang permita pigya sabi, ma'am, makipag-coordinate naman sa mga legit na mga company. Yan ang pinaka-importante. Dapat makipag-coordinate kita sa mga companies na accredited. Tanganing kung igwaman kitang mga rimalasong ma-encounter later, igwa kitang hahabulon. Kasi kung mga fly-by-night bagaya na piga-apunta, Sir Ben? Mga fly-by-night na mga shipping companies, kita ang lugi kaiyan. Dahil kitang hahabulon sa pag-abot ng oras na igwa kitang mga rimalasong ma-experience. Ano po? Yes, opo. Okay, oo. So, Sir Ben, anong oras na ba? Sige daw. Bago kita, Sir Ben, siguro may natatada pang 10 minutos na sana ba? 10 minutos, tama. 10 minutos na sana para sa satuyang programa. Siguro, Sir Ben, uliton ta itong mga tips. Saro-saroon ta itong mga tips na dapat tandaan kan sa tuyang mga co-consumer. Maski sindaman si consignee, sindaman si shipper, dapat pareho ninda tandaan ining mga tips na ini na itatao ni Sir Ben. Sige daw tabi, Sir Ben. Yes, ma'am. Sa liwat po, tandaan tang mariin mga sasabihin ng mga tips para po, paski puro paano, maiwasan tayo yung mga problema pag-abot po sa mga balikbayan boxes. Primero, ma'am, declare all the contents of your balikbayan boxes. So, speak sabi tabag subago na i-declare tas kung ano sa laog. Declare. Secure shipping documents. So, sabi ta kasubago so mga official receipts, cargo receipt, invoice, house bill of lading, shipper's declaration or waybill. So, yan po ang itatandaan na dapat igwa kita. So, kuwaon ta so pangarat and contact kang consolidators, Philippine counterpart or agent. Ensure that this information is indicated in the shipping documents that you have secured. So, pwede pong siguraduhin yan. So, pang-apat, ma'am, na pigsabi ta kasubago na so mga beware itong exceptionally low rates na nag-o-offer sa tuya. Pag-ababaw ng presyo, magtaka po kita kung ababaw niya na pig-offer niya. So, masunod, ma'am, pang-lima, beware itong mga persons na nagpo-pose as representatives ng mga freight forwarding companies dyan sa inyong area. So, kung pwede po, mag-request ka mo kay itong mga proper identification such as ID,
anything na makapagpatunay na talagang Mhm. nagtatrabaho siya o legit siyang representative sa nasabing company. Mhm. So, Mhm. masunod man Ben, nasabi ta kasubago regarding sa Bureau of Customs, monitor the movement of your cargo from origin to destination. So, sabi ta kasubago na tracking system from Bureau of Customs, gamiton ta po ito para po maaraman na po kung hain na si pigpapadala ta balikbayan box. So, Mhm. Mhm. so pang sumasunod man Ben, sabi ko kasubago na pwede kita mag-procure kay insurance kay itong mga cargos Mhm. ka. So, pututan na lang po sa mga freight forwarding company kung paano po mag-avail kaya ng mga insurance kung kay puwanta po talaga i-avail kay insurance para po makasigurado kita. So, yan lang Ma'am Bem sa mga kay puwantang tandaan pag nagpapadala kay mga balikbayan boxes. Mhm. Okay. So ito po mga importanteng tandaan pag nagpapadara kita kay mga balikbayan boxes. Nganing dai kita magbasol sa hudyan. Kasi halimbawa, sabi nga ni Sir Ben Casubago, beware of exceptionally very low rates. Maugmahon man kita, barato, subayad ta sa pagpadara, pero sa katapos-tapusi, kita mangyararay so mauli na luhaan. Kasi dahil naman na-receive kan sa tuyang mga mahal sa buhay, sa tuyang balikbayan ba. Even So, dapat, sabi ta ba kasubago na ang kwarta diyan sa abroad man yan tig bako madali kita o diyan. So kay punto pong bantayan kung ano man po gastos ta magpadala ka balikbayan boxes, baka nakita kitong mga items plus syempre magastos kita para sa shipping fee kaya nagpapadala ta. So para po maiwasan kung ano man na disconveniente na pwede ta masapat. Magdangog po ito. Tandaan lang po itong mga sabi ni Casubago. Tapos Sir Ben, saro pa itong mga bawal ilaog, no? Dapat tandaan ninda itong maray. So mga bawal ilaog. Bawal ilaog sa balikbayan box. Yes. So, bawal. Sabi pag so pinagbabawal naman sa itong mga not allowed. Not allowed to be sent through balikbayan boxes. Di na magpalusot. Di na magpalusot. Baka ngayon makalusot. Di na po mag-attempt na gibuon yan. Sayang po. Nagpadara ka ngayon $100. Adi, kung piraman iyan na amount, $100. Pinaipit mo sa... Tapos mareklamo ka Ma'am Bem nawawala sa $100. Dahil ka man ka itong habol. Itong init na inot, bawal. Bawal, oo. Siyempre, siyempre tabawal, dahil mo yan i-declare. Yes. Kaya nga niyo. Itatago mo, ipapalusot mo. Ang $100 ko niyan, Ma'am Bem, kung ilingon ta, Pirana. Mga 50 na ba yan? 50 plus. 5,000. 5,000 plus. Kulat na yan na bagay, pwede na yan pang YouTube na nga, di ba? Buda, saro pa Sir Ben na dapat importante man duman na dapat hagada ninda key identification ng GAD. Iyan nakahuro ninda. Kung talagang empleyado iyan sa legitimate na freight forwarders. Kasi iyan po ang saro sa mga uso niyan, uso pati. Sa mga scams, no, na nagpo-pose as representative ki mga freight forwarding companies. Ito pala bako man. Just recently, Sir Ben, maski nga ni hindi bagang mga online, mga online, nagbabakal ka baga. Igwa pa lang kaya ng mga saro naman na klaseng scam na di ko nasabutan sa scheme, pero na-scam, parang sort of scam. Sa mga cargo man? Sa mga cargo man, diba? Ko na yan, Igwa kaya, Sir Ben? May nagapot sa Kuya Digdi, ano lang na, gusto niya magpadara ki sibuyas daw digi sa Pilipinas kasi mahalon daw sibuyas. Sabi na, basta ba ko siya in commercial, Dahil man sinabing bawal. Iyan ang mga sibuyas. Ang sabi digdi, plant seeds and plant materials, bawal. Pero sibuyas, ano na siya, produkto na. Dahil man sinabi, Sir Ben. Hindi, nakakakiri. Any food stuff that are not in cans,
sealed packages or in Okay. bottles. So ibig So sabihin na di siya pwede na. bawal. Oo. Buda saro pa kung hali siya sa US. Kung hali siya sa US, mapadala siyang sibuyas sa Pilipinas. Pirang days ba? Tulong bulan 60, na halos yan. tulong halos, oo. Halimbawa, tulong bulan. Lapa na yan pag-abot digdi. Ayo, buda mas masirang ma'am Ben, mga ano, mas masirang ang sibuyas ta digi sa Pilipinas kumpara sa ibang lugar. Kung magtanong na lang kita, magkano mas magtuboy ng sibuyas na yan, di ba? Kasi nadaw sa balita ko na ang kilo datang sibuyas mas mahal pa sa kilo kang karning origo niyan. Oo, tama. Totoo yan. So ang gibon Oo. na lang, ang isawag mo so karning orego, di magulay ka din sibuyas. Eh, Baliktad. Tapos sabi mga serbentuhan sa mga nabasa ko sa mga post, Ayo. ito naghihibi ka pag magiris ka kisibulyas, naghihibi ka. Ngunyan, mabakal ka pa sana, mahibi ka na sa presyo. Kaya, ano ang bottom line ka ni ining mga jokes na ini lalo na ining sa tuyang tigulayan mo niya na dapat kita talaga as consumers magikitang mga responsable bilang mga konsumidor ining mga pagirumdom ining mga mga impormasyon na ini importante ini nganing daima maput to waste ang satuyang mga kwartang pinagalan. Kita baga Sir Ben sa DTI we are always after the value of our money. Kaya ngani kita nagasagibo ka ining mga programang arog kaini tanganing maiwasan itong mga arog kaining mga pangyayari. Nganing dai masayang sa tuyang mga hinanap-hanapan. Sir Ben? Yes, tama. Okay. Oo. So Sir Ben, siguro tapos na ang sa tuyang oras. Okay. Oo. So, ang sa imo na Sir Ben na final message sa tuyang mga paradangog, lalong-lalo na sa tuyang mga maigid na taga-subaybay digdi sa tuyang programa. Please go ahead, Sir Ben. Sige po, ma'am Ben. Basta nag-subaybay ngunyan tapos yung mga OFWs na nagdadangog man ngunyan na oras. Yun po, so tanda na lang po nito so discuss mi kanina. Kung may makahaputan po kamo, yaon po ang samuyang Department of Trade and Industry, ang samuyang Facebook page, ang samuyang email address, ang samuyang website para sa inyong mga concerns. So basta related po sa Department of Trade and Industry, di po ko mag-atubili na maghapot po sa muya, magpaabot kan sa inyong mga suggestion or complaints mga kung ano man po ang ma-encounter nindo. Ma'am Ben, last na, kung po lang po ibig sarong bit na oras sana mag-imbita na kaya, ma'am Ben, magkakigwa kaya mo yung batch kang high school. Ako ay nasa university high school po, ma'am Ben, batch 1990. So, magkakigwa po kita pagtiripon sa December 29. So, makipag-coordinate na lang po kamo kung sisay po ang kabisitang kabatch na mag-attender po. Hanapon po si Madam Loretta Bitara, si Peps Barredo, si Edmundo Navarro, ang samuyang presidente. And pwede man po sa muya, si Mike Dado na taga DCGB man, na po, regarding po sa details. Sa December 29 po yan, ma'am Ben. December? 29. Okay. Pwede dyan ano nga po dyan ito? Gate crash. Gate crash. Crash ka mang kambayan, kaya pwede kang mag-gate crash. Buwa-buwa. Okay. Oo, sige. Ano yan, ikapirang taon na nindong reunion yan? 32 years na, ma'am Ben. Tawagang bagay sa imo. Numero. Di man halata. Halataon lang. Okay, salamat. Salamat sa mga nag-antabay. Salamat sa mga nakisumaro sa tuya sa programang ini na Usapang Consumer at Negosyo ngonya na aldaw December 2, 2022. Ayan, sa giraray inipuan sa indong kailiba sa radyo si Bem Romano Birango, kaiba si Sir Ruben Sombon, kan sa Moyang Consumer Protection Division digdi sa DTI Regional Office. Kami po, pirmi kaming nagsasabi na maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan
ang consumer na may alam. Maraming salamat, maray na udto. See you next week. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer.